Kasi man nga rod tilinaon ti surat ni Elma. Dear Kasinyong, sakbay man ti amin ket kablawang kay man tinimbag nga orasyo dita Nemars Studio. Basta meten nga idanon ko ti kablaw ko kadang iti padak nga agbibuya iti programa yo dita Nemars Studio. Nang nangruna di iti naayat unay ti panagpuspuso ng sponsors. Naamuak ti programa yo iti Facebook babae iti gayem ko nga nang i-share iti programa yo. Manipuditin magusgusto ak meten nga buybuyaen. Natunggal sumken ti iliw tuok ken bannog. Tunggal mais-stressak umanay meten ti panagbuyak kadagiti programa yo. Tapno mailiwliwag mailiwliwag ko dagiti problema. Tayo di agdama Kasinyong ket adda anak iti nadagsen na parikot. Erugik man ti amin idi agbasbasak pailaeng iti kolehyo. Nga patsek nga isu tinangrugyan dahito nga parikot ko iti agdama. Idi agbasbasak iti kolehyo Kasinyong ket working student tak self-supporting no pay ikandak mo ti kwarta da tatangken nanang ko ngem adu dete agga po mismo kanya ta bayat kag basbasa ak agtem trabaho ak met idi may isang kasingidan nga pagayam ko ket ti kalugarak ken kinaubingak nga ni Paul. Padakmat ngay may nagbasa dito di Talawag City, manipo diti probinsya mi nga Cagayan. Ket agpadpada kami iti pagkasiraan. Ngem sa bali nga silid ti sa bali nga silid kami. Ket ni Paul ti pangibagbaga ti amin nga problema. Ama munak launay ket ama mukmet unay ni Paul ta nagkaubingan kami nga rod. Ket di may sangal daw. Anya ti kunam, Elma? Masikugak, Paul. Ha? Anya nga ruti ko na ni Mark. Ni Elma, aping agsangit kami ten. Diyak matin makontak ni Mark, Paul. Pinadas ko nga tinawagan ti number na naka-off matin ti cellphone na. Aniya? Amuna ka din ti kasasaad mo? Amuna ka din nga masikug ka? Impakaamok king kuanan, idi na amok nga masikugag. Idi na paneknikag nga positive nga masikugag. Iso ti nang ibagaak. Sipod day din kat saan kun nga nakasarita pa'y? Saan kun nga nakikita pa'y ni Mark? Ayop day dyan nga lalaki. Nalawag nga intarayan na kan, Elma. Kastamet ti pamatik, Paul. Tas, sipod idiimbagak kengwana ti kasasaad ko. Kalaat metin nga Jack Pauls makontak ti number na awan metin iti pagkasirahan na. Kat idi damagi kadigadi gagayim na. Saan ka numit nga nagpakpakada? Tita ka numit amo ti ayan na. Kasanong orditan? Jack nga rodam mo. So nga maaburiduag. Jack mo ti aramidik, Paul. Makalawas laengin, Elma, agsiran ti klase. Malpastan doon iti third year. Sigurado ka nga di ka agawid tap nagbakasyon? Sana mabalin nga agawid ha. Sana mabalin nga maamod na tatangkin nanang ko ti kasasaad ko. At man ano ko man ipudnom kadakwada. Diyak kayat nga mapaay da kin. Diyak kayat nga dapat kay babainan da. Unang nasingpad da tatangkin nanang mo, Elma. Sigurado lakit di nga maawatan dati kasasaad mo. Diyak kayat nga ipudno kadakwada. Paul, iso nga pangaasim ko ma. Nung ano agawid ka. Sa mo nga ibagbaga kadakwada ti pudno nga kasasaad ko. No bilang laing tagdamag daking ka. Anya nga ruti rason mo. Siya ako di makaam mo.
kaskas dimet nga no agbakasyon no tunggal bakasyon kit ag summer jabak. Wenangem edi kadagiti na udi nga bakasyon kit nagawid ka ngay muna sakpe ka nagsubli dito lawag tapos nag summer job. Ibagak tulatan nga ibagak tulatan nga makasapulan nga sumray ka kadagos iti trabaho. Ken makaamu ka lata katakwanan ano agdamag da Paul, please. Hala sige. Ay, agyamanak Paul. Agyamanak na ada ka nga mapagtalkak. Ay na, pasensyakan Paul Abaraw. Ta dinisturbo ka itang bigat. Diyak ngamin kontento ti intex ni Elma nga rason na no ape nga dinagawid. Ay, awan di anyaman na. Nanasuling. Apay ngamin aya, nga saan nga nagawid ni Elma. Kaskas di mo't nga, dati mo't nga agkuyo kay nga agawid. Kasti imbaga na iti text na kada kayo nana kat ag summer job ka no. Awan nga, dati nga agawid nga umuna dito'y balay, ti sumagmamano nga aldaw, sakbay nga agsubli jay lawag. Ay na, sigurado ka nga nasaya at ti kasasaad ni Elma sadyay. Uwan na. Awan ti pagdanagan yung kinkwana. Kata, kasapulan ngamin nga sumrek adagos iti summer job na. Kat masayangan siguro anana. Unang, di malagi na. Pag ginanain na ko maitibagi kin panunot na ay na, kakaili mo ti anak me. Saan nga tanga mailiw kada kami? Amamot siguro nana. Siguro pampanunutin na laang met kayat namot ati agturpos. Iso nga ikarigatan na trabaho. Tapno adan tuman pag-enroll nan pag tuition fee na ito no, 4th year kami. Sa bagay, may sangatawin laang ngayon, agturpos kay ton. Ala, sige nga rod baraw, agyaman ak Tinakderak nga rod kasin yung tipalimed ko kadatatang ken nanang. Masapol nga saan da nga maamuan ti kasasaad ko. Sigurado lakit di nga mapaay da ken maikak ida iti pakaibabainan da. Pakaibabainan ti pamilya. No maamuan da nga bayat nga agbasbasa ket nagsikugak. Nga intarayan tay lalaki nga nakasikug kanyak ti sikug ko. Ket aganakak abalasang. Ingkar karigatak nga rod tinagtrabaho kasin yung bayat nga masikugak ket intuloy ko tinagbasa iti umuna nga semestre iti may kapat atukad iti kolehiyo. Angem nagsardeng iti may kadwa nga semestre iti taaganakakon. Intultuloy met di Paul ti kurso na kasin yung ket isuna at sigurado nga agturpos. Dinto nga siya sa akto la makapagturpos siguro into no Oktubre iti sumarunong school year. Kaya naipas ngay kon ti anak ko kasin yung jak amuno anya ti aramidek. Kaya't ko nga talaga ti agadal, kaya't kong agturpusak iti kolehiyo. Agim kasano nga ro ti anak ko. Sigurado ka, Elma? Sigurado ka diti desisyon mo? Panunutin ko mo nga muna. Nakaikideng ako, Paul. Wenang di mailiw to ti anak mo? No ipaampon mo? Mailiw to siyempre masapol nga patib ka ti pakinakim ko. Nga maapi nga ipaampon mo. Gapot marigatan nga mga working ko at agad-adalak. Kaya't ko launay tagturpos, Paul. Kat api nga no ipudom ko malatakat kiti nagandaking kan. Natatanggan nanang mo. Ta isudat mga wirti anak mo bayat kagbasbasa ka. Ang imtsak kayat nga paayon ida. Jak kayat nga ikak ida iti pakaibabainan da, Paul. Nalpasan nga naglimed ak. Inlimed ko ni di pa nagsikug ko ken di pa nagpasngay ko. Masapol nga takderak ti palimed ko, Paul. Kaasim at taubing. Nakaayayong
Nakayayo nga ubing ni. Nag-inosente ti lang nga nang matmaturog, Elma. Piman, awan ka malay-malay na nga ipadawat iso na bukod na nga ina. Maawatan na siguro no. Sikat aday ti kasasahad ko. Naskin nga patid kirik ti paginakim ko, Paul. Kaputadyak pinakasagana nga agbalin nga may sangay na. Ti landlady mi when nadaking kukuha iti pagkaskasiraan mi nga boarding house, tinangirekomendar iti mangampon iti anak ko kasinyong. At damot inted da nga dakkel mo tagatad. Taka no, nga isuda pa iti nang bayad iti nagastos ko iti ospital nga naganak ti panaganak ko. Ngem natulag idi nga iti kaanuman ket sa anak nga bigbigen nga ina ti anak ko. Iso deta ti tulag. Awan met ti plano nga manghabol kit di na siyempre, jak kayat nga maamon na tatang kinanang ko. Ti pamilya. Tinalidim nga napalabas ko. Angin sumagmamano nga aldaw laeng tinapalabas kasinyong iditakas lakayat ko ti agbabawi. Kailiw ko met ti anak kun. Angin numanen malagip ko ti arapaap ko iti biyag. Nga agturpo si ti kolehiyo, maadaan iti natalga na trabaho, ken matulungak ti pamilya. Ijay tumanen nga tumibker ti pakinaken ko. Nga madadag iti gundaway nga agarubos latan dagiti luwak tunggal malagip ko. Malagip ko ti anak ko, kaslam na itapkal iti rupak ti langana, ti inosente nga langana. Dito'y nga nasursurok met ti uminom iti arak. Agyaman at king kapol. Adaka akan ayon nga mangandingay kanyak no kasi nga malagip ko ti anak ko. Awan ti anyaman na, Elma. Datamat lang tinasingid dito'y. Gaputan nagkaubingan ta. Kaya nasingid ta agpagayam. O mati sa bali nga makatulong king ka dito yun, di siya. Kung agyaman nakiti pa ng sangum kanyak, pa ng kadwam kanyak nga minumiti arak. Nung pa awam mo ti problema nga, nasken nga lipatem, winililiwag mo. No anyaman ti problema, Elma, bakit problema kmutin? Ha? Gaputa, kasabot na kiti pa naglimid mo, kati naganak king ka. Isungarod nga makonkonsensya agno na dumaking ka. Alakit maawatan kamit kit di Kata amokmot nga. Kaya't mula unay tagturpos. Ang empty lang jak maawatan. No apay nga kinabailam nga inpadawat ti anak mo. Maawatam to ti amin. Aglalo ito nung makitam ti anak ko nga naragsak. Nga maipaay amin keng kuana nga kasapulan na. Nga nanamay to ti biyag na. Uray ta adamot mabalin tinangampun keng kuana. Kitsak. No kuma, saan ko ngayon paampun ti anak ko? Amang ano agrigrigat ita. Amang ano problema ti... Igatang ko ti gatas na. Ti diaper na. Isumit ati. Isumit ti pagmayatan na ta. Sigurado ak nga napintas ti biyag ti anak ko ita. Unangam kanayong kang agsangit tunggal malagip mo ti anak mo. Uray siyak maibuyog ak nga makipagsangit king ka. Siyempre, nakadkadwak mo ti anak mo idi. Naububak mo iti. Ala, agsat ta kiti. Tapno nung makalipat ta kaday ta nga problema. Nang nangruna king ka. Tasi ka ti ina ti ubing. Sige, itagayan nak nga rot. Taibusen ta deti 4 kantos, Paul. Dandani mi maibus idin tay 4 kantos kasin yung
Ngem, jaklat na malipatan ti anak ko. Ad-adan ti panagsangit ko. Insadag ko ti ulok iti abaga ni Paul. Kadyak meten na pupuutan ngay narakop ko isuna. Paul, anya day ti ngay naramid ko. Impunahot ko ti anak ko. Kanayang matlat nga malagnakit ko. Masapol nga awate mon, Elma. Nalpasen ti amin. Padibkiram ti pakinakip mo. Oray tatakla dito yung mga dingay ka. Natoy. Paul. Paul. Elma. Baring babaeng ka dahito kat maililiwag mo ti amin. Paul. Paul. Naklatak idi tabigla matlatan ngay nagkan ni Paul dagiti bibig ko kasin yung siguro gaputi bartek na nalipatan nan nga saan kami met nga agkarelasyon no di ka agayim kami laeng. Ang magusgustuak met aramiden na naglalo idita. Marik na akon ti bara dagiti agek na kanyak. Mariknak ti irot ti arakop nakit kaslak la mailiw launay kasin yung binales ko dagiti agek na inarakop kumet iti nakairot ni Paul. Ket dituyen nga napasamak ti saan ko marumbe nga mapasamak. Nakarugrugso kami ngagpadpada kasin yung gaputad saan lang nga gaputad da iti espiritu ti arak iti bagimin. No di ka talaga nga mailiw kami mat siguro nabayag mat siguro nga ada pagnanasa ni Paul kanya ket siya adda anak iti problema kahit kulaunay nga malipatag ti problema ket bayat ti raramiden mi kasin yung ket nalipatak ngagpayson ti amin nalipatak pati problema. Di mi napupuutan na ikat min ti pagananay mi katagpadpada kamin nga kasla maladaga nga lamo-lamo. Jak pagid di malagipen no kasano kami nga nakadanon iti katre. Dito nga intuloy mi tinagin narakop ken nagin nagek kasin yung talaga marik namin ti bara ti bagi ti maysa ken maysa. Aging nga nagmaymaysan dagiti bagimi. Elma, pakawanin nak no inaramit ko man da ito ngimbarig no makalipat ka. Paul, parag sakin nak, Paul, parag sakin nak. Areglado, Elma. Paul. Elma. Paul. Elma. Kalpasan na kasin yung intuloy mi nga inibus ininom tay 4 kantos. Angem kaslang madlaw ko nga di unay agun-unin ni Paul. Awan ti pagdanagan, Paul. Uri no nabartekak. Amok ti napasamak. Ken sa anak nagbabawi. Ta nag-aayat ang tamat nga duwa saan ka di. Agyaman ak no kasta. Madanagan ak lang amin tamangan no agpaliw ti panakilangin mo kanya, Elma. Baka no panunutin nga ginundawayang ka.
Tauray ko mano ginundawayan nak, Jack impalubos, awang ko matinaramidam. Kat kinayat ko met, saan ka di? Iso nga awan di basol mo. Kaya nagyaman nak, Paul. Tauray ti apagbita panawin. Nalipatak ti amin ang problema. So nalipatam ti problema, babayin ka di jay? Panagkanaig ta? Urek na nausawan. Ang problema, awang matindi mainom. Una niya. Akit ustunan no awanin. Paul? Elma? Kabayalang pe ka di? Ha? Ti uminom? Uwen ang kumano at dapay. Uwen no, ti agawid ka di ti bagbagam. Kat di tamat lang ti kwarto. Saan? Kabayalang pe ka di? Ti anya? May sapay nga daras. Ha? Ikaw na. Inta na. Inta ka rutin. Ay, magustong gaya maya. Sige. Ganiti may kadwa nga daras kasinyo nga naitayok kami itiragsak nga agpadpada kay ni Paul. Kat manibo di din kasladan nagkinaawatan tirik na ken panunot mi. Nga tunggal agsango kami nga minum iti arak ket addalat ta mapasamak mi. Angem awon met ti formal nga deklarasyon ti relasyon mi no anya ti status mi. Akit inasyum ko latan nga adda relasyon min ta adamat mapaspasamak min. No pay saan na pa nga naibaga kanyak ni Paul ti ayat na ken saan ko mo't pinaipaga ti ayat ko ken kuana. Tsaka mo sabsabaling aro ti relasyon mi. Aging nga nadanunan ti graduation kasinyong ket kas ni namnama mi naggraduar maysa ni Paul kadagiti nagmarcha angem siya gaputa sa anak nga nag-enroll iti second semester ket sa anak pa nga naggraduar. Oh, makalawas laengin. Graduar tayo ton. Sigurado ka di nga agawid kay ti lugar tayo kalpasan ti graduation. Ket ti amuda di balayo ket ita ka nga agturpus nga may isa ka kadigiti nagmarcha. Awan ti pagdanagam Paul. Uray ta na ibagak met ten kadatatan ken nanang nga into no October nga marcha nga Octoberianak. Naibagamod gayam kadakwadan. Ket imbagak kadakwada nga adda digiti lakings kong amin at inraprapin ko iti nagtrabaho bayat nagbasbasa ak nga adda digiti saan ko nga in-enroll nga major ko. Isu nga saan ko pa nga nalpas ti amin nga subjects ko. Amin nga ket imbagak kadakwada nga October to nga malpas. Ket di mayat nga rod ta kuyog ta nga agawid ta maragsakan mo da tatanggen nanang mo. Ang di danto nga ta maklaat nga makakita iti langam. Anya tiket mo sawin. Ket syempre dakkel ti nagbaliwan ti langam. Sipod iti nagsikog ka. Aglalo laeng nga iti nagganak ka. Siyak di makaamo nga agpalawag kadakwada Paul. Tinasisita. Ket makitak manin ida. Nasurok nga duatawin nga saan kami nagkita. Alagat na saya at no kasta. Sige. Agtulag tanto lang tanga roden. Ito na malpas ti graduation. Agkuyog tanto nga gawid, Elma. Ay, kas na unay ti ragsak ko, anak ko ta nagawid kamit laangan. Uray matsak tatang, maragsakan na ka makakita kada kayo. Ket ni nanang. Ay, ambumbet ni nanang maun. Ay, napanidjay tiyandaan, ta tultulungan na ni Antim nga Sabel. Napiyataan na matandan na, isupay. Agyaman nagtatang ta.
maawatan dak naman sa anak nga nagmarcha. Ay na, ay, saan nga problema day tanak ko? Maawatan da ka ta, inraprapin mo mo't tinagtrabaho, bayat nga agad adal ka. Gagangay laing mo't anga saan mo nga maturpos iti patatawin na ta kursom. Ngem awan ti pagdanagan nyo tatang ta. Pasigurado nga graduara kinto no October. Ay, kita saya ata, anak ko. Day tamot launay pagyamanan me. Nupay narigat ti biyag tayo, ingkarigatam nga sinuportaran ti bagim, iti panagbasam. Kita, makunkonsensya kami kininanang mo. Di mi man lang maitid ti kasapulam, no di ka pa'y nagtrabaho, bayat nga agbasbasa ka, saan ka kumanga makapagkulehyo. Awan di, basol yu tatang. Awan may tinagkurkurangan nyo. Taada kay latamet nga nakasagana nga tumulong. Iti kabailan nyo. Apay karod gagsagit ka anak ko. Kinaguri ka man, apay nga kasta tilagam. Dakil tinagbaliwan ti bagim anak ko. Tatang, siguro nga po iti katatrabaho. Ay, mudas kan karod nga kinanakan. Agyaman naklauna anak ko tanagawid kakit may iliw kami kingkan. Sigurado nga maragsakan ni nanang mo nung makita na ka madamdama. Intuloy ko nga rin tinagbasa kasi niyong nag-enrollak iti umuna nga semestre ket conforme digiti lakings ko nga in-enroll ko tapno makapagturpo sa kiti October. Nagsublimet di talawag ni Paul Casinyong ta iso ti nagsapulan na iti trabaho na. Ket iti dati metlaeng nga pagkasirahan mi tinagnaedan mi. Ket nagtultuloy met tay naidumduman unay nga relasyon mi. Adalat ta digiti gundaway nga sumken kanyak ti iliw. Iliw ko iti anak ko. Sabi nga tayo, kasi ti marikrik na Paul. Gagangay laing Ket uri asinumot nga ina, Elma. Kailiw na ti anak na. Kita awan ti mabalinin Tanalpasen ti amin. Saan mo mutin nga maibabawi pa Jack pek hindi amo no. Sa dino ti ayanda. No damagik met kini tita. Di naman ti maibaga no sa dino ti nangiparanda ti anak ko. May liliwag laon na ti anak ko po. Ala. Kanayon nga ka sa tibagam. Kanayon ka nga awisen nak nga minum iti arak. Kanayon mat nga ipakti iliw mo. Agyaman ak launay Paul. Agyaman ak adda ka kanayon. May kangarotin. Tama na. Type ipakmanta iliw mo na. Masiguradok idin kasin yung ipatpateg ko ni Paul. Gaputa, kanayon nak nga maparparagsak. Kanayon nang ipanti iliw ko. No, pa'y di na pa'y naibaga kanyak. Nga ipatpatig nakmet. Angim, nakla idihin kasin yung idi agpakada ni Paul nga mapanagtrabaho di Manila. Kasano ang karod Paul? Ti amok no dito yung kalaing agtrabaho. Pasensya kan, Elmang, dagdag ti oportunidad ko di Manila. May trabaho mat lang na saya ate ti kursok tinurpos ko. Kaya nang dagdag ti sweldo sa jay. Ada nga matulungak ti pamilya. Angin kasano ta nga rod? Di ka long distance ti relasyon ta, Paul? Anya?
Anya nga relasyon? Anya di kahit mo kasawin. Kit ti relasyon ta Data. Awan ti data. Elma. Anya nga ti kahit ng sawin di kiti mapaspasamak ka data. Tunggal agsangot ang uminom. Tunggal agpapas na itiragsak. Tunggal... Elma, inaramid ko laing dayjay. Pabor para king ka. Ha? Gaputamok nga, mailiw kay ti anak mo. Kahit ko nam nga, naipanti iliw mo. Maipanti iliw mo, tunggal na, agkanaig ta. Kanya tikit mo sawin. Tikit mo sawin sa anak na ipatpatig. Paul? Elma, di ka nagpaiswan na pinadas ko nga sinursuro ka nga inayat. Nga ayaten. Ang jak maawatan di bagik. Jak maawatan ti riknag. No apay nga nagrigat ka nga sursuruin nga ayaten. Anya nga ti kita sa amin. Nagiti pasamag ka data. Nagiti napasamag ka data. Ha? Among ka nag-aayatan mo. Nagganas ka mo. Nagragsak ka mo. Saan ka di? Uwe, nagagangay laing talalaki ak. Angem, no ko na mga ipatpatig ka. Kasla narigat na ibagaking ka. Kasla narigat na mariknak na ita. Taapay, ibagam, anya ka titrason. Ha? Anya ka titrason, Paul. Nasaya atak matking ka. I'm sorry, Alma. Ngem, gapo siguro taamok ti amin-amin king ka. Amok dagiti palimed mo. Amok ti kinasasinom. Ha? Siguro gapo ta sikat ay babae nga kabailan na nga ipadawat ti bukod na nga anak iti sabali nga tao. Siguro dahil ti rason no ape nga di ka masursuro nga ayaten. Ayop ka po. Ginuntawayan naglaeng. Saan ka nga ginuntawayan, Elma? Nag-aayatan dati napasamak ka data. Ada ka di bagak nga ayaten ka? Tapdumang namnama ka? Ada ka di nagtulagan ta nga? Agkarelasyon ta nga? Elma, awan ti data. Awan. Nag-ulpit ka matgayam, Paul. I'm sorry. Ngem sana ti kasking ka. Ti arapaape ka babae nga makaden na. Makatagta ko na inay titong palbiag ko. Tiamok na sabsabali ka. Nagpapana kay amin. Nagpapana kay amin ang lalaki. Nagsakit na hindi nga napasama ka sinyong nga ni Paul nga ni namnamak nga karelasyon ko. Kaya ibaga na nga awan gayam ti relasyon mi, awan ti da kami. Ni Paul nga nasursuro ko nga inayat. Angim saan nakbet gayam nga ayaten. Nupay kasta kasin yung nagari pay laeng tigagar ko nga makapagturpos iti kolehiyo. Napialay sulang matin ati konsolasyon ko. Kahit kasta unay tiragsak ko, idi nagmarcha akon. Kahit kasta unay may tiragsak datatang ken nanang idiya. Naggraduara ko niti kolehiyo kasi nyong nagtrabaho ak nga rod. Kahit dito'y nga nailiwliwag ko metlang ti amin. Aging nga nalipatak metlaeng ni Paul. Ngem numanen sumken ti iliw ko iti anak ko kasi nyong agsangsangit ak tong agmaymaysa. Umin inumak to ti arak ng agmaymaysa. Aging nga adda na kaisingasing kanyak nga agabrudak. Umadayuak kadagiti lugar nga mangipalagip kanyak ti anak ko, mangipalagip kanyak ti naglabas. Ket kasta nga ro tinaramid ko, ket kaasi na po Diyos, napagasatan akmet nga nakadanon dito'y abroad. Ngayon iti agdama, manong nga tawen kon nga agtabtrabaho kas OFW, ket saan ko pa'y pulos nalipatan, tinalidem nga naglabas ko kasin.
ket makaapektar launay ti trabaho tunggal sumken ti iliw ko iti anak ko nga aging gayta ket jak manipod idi impadawat ko ket jakon nakitkita pay. Balakadan dakman kasinyong no kasano nga malipatak ti amin. Jakmot nga rod kayat nga agnanayon latan nga kastoy ada di mangibagang agasawa kano tapno maadaan kami iti anak bareng makisayan ti dagan sen ti barukong ko bareng no may liwliwag ko ti amin angem kasla nagrigat ten ti agayat napaaya ko ni tinamindua idi umuna idi intarayan nak ni Mark intarayan na ti si Kugko may kadua ket ni Paul nga ninamnamak idi nga agayan ayat kami tagayam saan kanu nga siyak ti arapaap na ababae. Awan met ti damag ko kini Paul ket agyaman aklaunay kasinyong ti anos mo nga nang ornos nang ibasa ken nang idrama ti pakasalitaan ti parikot ko. Ket agyaman akmet kadigiti makaited ti balakad mga kasin. Thank you. More power to your program and God bless everyone. To'y maililiw unay Elma iti balasiw tao.